Epa, 10 ora bati aki. Nos ta rin e programa Spectrum. Varios tópiko, foi diferente ángulo. Santi, konta? Ei, konta Marela, tu kosta bem, Long mano? time, long Ei, time. amo, sí, amo, por fin. Por fin, por fin. No, great. Sí, Konta ku gracias. bo. Bom, ta bai Bai bom. bon? Mhm. Sí, bo mesa e, e, kon ta bisa? E drukte, hectic di último simannan. Eh, eh. Mas un par di simannan ta a yega na un final. Ki bisa, bisa ku tin nada lastima, pero eh, kalmo bin bek sí. Ah, danki Dios, danki Dios. Sí, sí. Un verhuizing no, no ta wega, wat is Oh, Marela. No Mi ta ke pasa wega. ku mas. Ku ta kasi un castigo. Echt, echt. Isa, Sí. isa, e Sí. koi ta vervelo, pero ja, si e tin ku sosodé di modo así, ta tuma tempu, paso, Sí, oh. pero bon, bo, bo, bo tin ku regla esun ku bo ta bai laga, anto bo tin ku atendé ku esun ku bo a bini dje. Korekto, korekto. Anto, bo sa promé bo ta tin un kas ku bo a huur un kas ku ta ku nan ta bisa na gestoffeerd. Ja. Bo sa mi ke mende? Pero ora bo Mhm. bin den situashon akinan, ya, ku ta ta bo mes tin ku pone tur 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 kos den dje ke mende. Sí. Bo ta en un lugar blo bashí, kla. Sí, sí, exactamente. Sí. Yes. Pero el a sosodé, Dios esei nos ta contento ku bo tin. Sí, tambe ta contento. Yes. Sí, Bo mesa yen cosa pasa de último tempo na aki tambe, na diferente parti di mundo, no solamente na Hulanda, na Kòrsou, na Merka, ho, Merka, na Afrika, na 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 Bolivia ku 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 eh, um, Salvador. Hopi kos. Mhm. Sigur. Hopi kos. Mundo ta manera arriba abou. Sigur, sigur. Pero mi kòrda un teksto den Bijbel. Yeah. I ta ta kon nashonnan ta why do the nations rumble? Sabe Oh, no yeah. kòrda e kos. Sí, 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 sí. Mi tambe taba mi tambe oye hoy. Salmo Salmo 2, no? Ah, sí, why do nations rumble? Yes, yes. Anto e ta kaba ku kiss kiss the son. Alsjeblieft? E ta kaba ku sunchi e yu. Sí, Mhm. sí, ta. Eh, Anto mei mei ta tin tambe uh, fallecimento di di e paus uh, Vaticano ya na Mhm, mhm. Sigur, sigur. diferente diferente cosnan, algun agradabel, algun menos agradabel, un par di dolor, un par di tristesa, pero nos ta continua. Anto nos ta comenta cierto dje asuntonan aki tambe pa nos por, bo sa, cosnan cu ta manera leu, pa nos hala nan aki trece nan cerca, cerca, cerca pa nos compronde kico ta pasando n'e diferente partinan di mundo. Unda bo sa ke cuminsa? Ah, no, wara, wara, labi, labi mes cuminsa cu uno. Mi lider politico a retira. Labi cuminsa cu esey. Mi ta goza, pa un banda mi ta goza bo si. So, bo, bo no ta sconde cu bisa mi lider politico a retira. Ta mi lider politico Eh? inderdaad. Eh, ok, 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 ok. Pero bo a verwacht si toch, Mariela, porque mendi, si Sí. bo a wak bon, lo bo mester verwacht que coito un ora pa otro, e por sosode. Por laga, Sí. pero por sosode tambe. Sí, ami ta kere e último siman tambe, e último dia ku nan a bai asina tantu ku e e anochi largu pa nan por yega na akuerdo, i ta sa ku esei tambe lo a kobra su tòl un dado momento. E ta muchu, e ta muchu pisá. Sí, sí. Sigur por hende ku ta luchando, eigenlijk, eigenlijk no direct bisa su salú, eigenlijk su salú mental. Ta kere nan su problema ta sinta ku ku bo ta luchando ku e kos ei, anto Eigenlijk bo no a recuperá nunca echt for di e promé biaha ku echt era een shock grandi ei. Sí, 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 Anto ja, sí. eigenlijk somewhere bo por a verwacht yega sin ora pa otro. Juist. Awor, ami ta bisa André, ku wak, dos kos ta importante, el a laga un stempel atras. Un palabra ku bijvoorbeeld te a kuminsá usa bestaanszekerheid, tur hende tene boka yen awor aki, i un otro un detaye ta, el a laga su sta, ta, e partido ta e, eh. Dus pa ami, eigenlijk, Ami a bisa André miyo nan level mai te partido ei. Sí, wak, ami ta, e señora um, Vroonhoven ta, e ta, e ta, e ta, e ta move, e, e, e ke, pero atrobe bo ta, nos ta mira ku e tambe den mas partido, no tur, pero algun partido, um, mi ku e, um, uh, kama? CDA? Sí, tambe bo bo por CDA tambe. Porque na CDA fe ora e último corifeo meneer ta bisa di nan a kita ku ta uh, meneer ku ta burgemeester awor aki di Leeuwarden, Bruna, Bruna. Bruna, sí. Ya, bo ta mira CDA ya kaba ku ta débil, pero despues di esei el a kai bai abou, bai bai. Dus nan ta drei hopi riba e liderato. Mi ku PVV, si Wilders no tei mas, mi ta verwachtu masha kos sobra. Honde? Di otro banda, bo wak un partido manera VVD, si Jessicus bai, nan ta handle e mesun bon, mi ta kere. Por ta hasta mihó. Ja. Por ta. Bon, dus. Pero e partidonan ku ta drei, bo ta mira gewoon un Pieter Omtzigt. Ja, te hende dje partido. Pero un kos mi por bisa di dje, komo lider polítiko, el a mustra si un konsenshi, un laat mi papia bisa un honestidad, asina ta con cu seca tiki politico bo por ripara dje e forma di e nivel cu mi a mira seca dje. Ente? Di manera e asunto tambe, so esei nos no por lubida, henter e asunto di toeslagaffaire, ta e a cuminsa bati klok dje cu e bisa no e koki no por. Sigur, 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 sigur. Bon, di, di sektor su, su herencia tambe ta bai, pero e cosa ta keda pará, si ku ta hende ku a sali echt, echt, p'esei la su binti asientonan tambe. Ta suma 1.2 miyon hende a vota riba dje. Ta wega, voto personal, ta wega. Yes. André, bo ke bisa algo? Ta bo mi, ta bo líder tambe. Sí, sí, sí. A mi, mi no, mi no promove hopi, mi no profile hopi, pero mi vota fe. Pero mi tin mi mi interesado su buki aki, que escribí. Escribí un buki prome, prome que la comienza escribí un buki. Interesante hopi. Pero mi tin para ku un buki ta van vele, want we zitten holandés, van vele markten thuis, no? Sí, meestal mi te como que la ila stress, so, iba hopi área ta move. Iba hopi kennisdomeinen, e tin koe bisa, ento tur kos ta hopi hopi inzicht den dje, no? Koe ta papia kos loko, basá den prinsipio su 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 vishon pa ku Brussel, pa ku Europa, e ta un hende ku a logra desenmaskará korupshon den den Europa, no? Den Brussel. Hopi heavy a experiencia con tambe. Ese muestra ku ta di caliber. Anto eigenlijk, eigenlijk si CDA ta sabi, vai den pasado, ta por bira sabi te ainda. Pasobra e ta tin hasi bon trabou den CDA. Anto e nan ta consigue tabata e bisa e consenshi hasta e partido mes. E consenshi den Tweede Kamer. Anto kiko ta pasa? Ya mi ku nan a lag'é bai i nan mester a buska pa e no a bai no. Anto CDA ta CDA lo ta grandi te ainda. Awor tin un chance, tin un chance ainda, por ta CDA mester nan mester sinta na mesa bisa ben laga nos leba e kos aki ban ban traha huntu. Pero mi a comprende si ku e prome stap nan wòrdu tuma den direkshon i si a lo menos tin papia asina no ku CDA ku ku NSC lo fuseer ku otro pa bira un partido. Bo sa ku ayera mi a papia tovallig ku un persona ku ta masha ligá mes ku CDA. El a bisa mi ku di nan banda esei no ta saliendo si. Ah, e promé ku bosnan sigui no, mi a mira Terence Manuel pa hui, ku e ta pará pa fo'i pero mi sa ke no por drenta òf mi sa Mi ta kere Terence a den otro kurá. No, pero mi ta kere ba manda dos, ba manda dos link. Sí, ma kita otro. Sí, ma kita otro mas ora. Pero por ta el accidente over riba esei ainda di un manera of otro tiene misa con pero. Ma manda otro be den de ser. Okay, okay. E mi ta mira ku un caballero noble aki Lucho Rosales ta di bishita cerca nos Ashanti Trump tambe ta ei contento ku boso ta hunto ku nos. Yes. Awor mi ta bisa un kos mas. André, ba kaba? Sí, bon, oké, okay, hoy seria no ta está springen pa No. seria cosa, pero no, primero no son pensé con más sin emoción con si en el momento que no no será otro, e partido si voy a ver CDA o CDA CDA NS, si voy a ver, esa hora tiene 25 asientos dentro de la Cámara. Ta kos pa konsiderá tambe, no? No wak solamente anto eigenlijk e pensamentu di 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 Omtzigt ta ta tur ta Christen Democratisch tot tot en met, no? Solamente Bo por bisa ku ta gewoon filosofia di CDA el a sigui kuné. Sí, solamente e ta hopi kritisch. Anto CDA ta gusta tiki mas. Tiki, sí, libre. Anto koe di kos nan mester bai aseptá ku. Mi tin ku bisa ku manera Balkenende tambe tabata hopi kritis. Anto, anto, mind you, sa ken tabata adviseur di Balkenende? Omtzigt. So. Sí. Nou. Papiando di CDA, tambe ta mirando un manera ora que sí. E ta bon, no? Bon ta bal. Di CDA bon ta bal, sí. Sí, ta bon, sí. E ta moviendo bon. Sí, sí. E ta echt profilando su mes, echt. Bo ta mira ku CDA ya mane un cara bek, laat nos usa Sí, palabra correcto, sí. asina. Onde, bo sa, bo tin ku bisa e ta e ta make sense, e ta papia kosnan hopi na tinu, e ta e te pa kibra kos, bo sa bati kibra, pero e ta e ta no, mi ta e profilá bon si. Mi tambe ta hopi redelijk, redelijk tambe, redelijk. Anto un proceso di di bira uno bek, no si tuma lugar di awe pa mañana. Bo tin ku sinta kombersa ku otro, tuma tempu, kana yega na un kos. Ja. E ansha a bira uno, digo bijvoorbeeld, e ansha wak wak GroenLinks ku PvdA. E koe tambe ta e ta parse kos será, pero e ta e ta delikado. GroenLinks ku PvdA, awor ke nan ke nan ke forma un gobierno, un partido nobo ku yama Rood Vooruit. Pero Pero kita kita pasa no? PvdA ta un partido di historia, anto tin hopi di antes ku ta keda ku sinti falta di e PvdA di Den Uyl kena aki. Sí. Ta para pa arbeid, no? Arbeid ta e kos sentral di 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 PvdA. Por ehempel, anto GroenLinks su vista ta mas pa otro kos, riba klima i eseinan. Anto tin bia dor bo bisa riba klima, esei ta esei ta schuur kontra di e parti arbeid. Pasobra digo pasobra abo ta interesa mas den klima, aya banda PvdA ta interesa pa hende tin trabou. Trabou unda ku ta? Den trabou tambe den e kosnan kisas ku ta kontra di klima. Ja, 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 ja. Terrence, kon ta? Bon nochi, Marella. Bon nochi, André. Bon nochi, Kevin. Sí, Terrence. Hi, Terrence. I bon tardi i nos tur seguidornan. Bon danki. Sigur mi por ta den otro curao hoy. Mi sa dikon, pero het is gewoon 1 hora 30. Ay, ja, pero welkom in todo caso. Nos papia un rato over di mi líder ka retira, dus nos ta laga e tópico ei, mi no ta dunabe. Pero sí, mi ke pa nos conversa un rato riba e comentario ku Baudet a hasi den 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 reunion ei. Bosnan a skuch'é? Bosnan a tend'é? Komentario di ken? Terry Baudet. Ah, Baudet. Ah, sí. Bosnan a tend'é? No, no pasá en voorbij. Loke ke el a papia over di Kòrsou ku e paisnan e Caribisch gebied? Ah, sí. Bosnan no a tend'é? No tende, sí. Di Caribisch gebied mi no a tende masha, segun mi el a menshoná sí den un otro of mes un debat tokante Afrika e historia di antes pa ban bek dus kon pa e kopereá no ta nada nobo. Mi ta bisa for di dia Thierry Baudet tabata na segun mi mas ku dies aña pasá tabata riba Pauw Nieuws tatin djabièrnè e programa. E ku Annabel Nanninga ku despues a separá bai JA1 awor aki, e ta den gemeenteraad pa JA1 na Amsterdam. Nan ta papia e tipo kosnan. De laatste ora gana 2017, segun mi ta gemeenteraad of ta waterschappen, tambe el a sali ku e Boreal, etcetera. Anto el a pèrdè hopi hende, e partij a split tambe. Dus e ideologia, anto mi mi ta bisa esaki ta eskon ku E ta un uitgesproken, meskos ku Trump, meskos ku Sierra Leone, nan ta uitgesproken. Pero e ideal, e lokual ku nan ke logra, no ta solamente partidario. E ta overstijgend over de hele linia. Anto esei ta meun ku ta depende ki lider bo tin, anto ki e partido kon nan ke logr'é, pero ta eskonde, ta esei ta e ideal di henter e, mane Trump ta bisa America first, ta eskon ku e E belangen di e interesnan di Merka ta e interesnan di Hulanda ta tel. Pasobra bo ta mira e diferensha entre e rangorde. Bijvoorbeeld nos por nos por kompara Trump, nos a bisa ta un bully, e ta kon e ta atendé, pero si nos wak Hulanda pa ku nos islanan, pa ku otro rango, ta esnan ku ta boi dje, tambe ta mesun kos. Anto bo ta ña bo ku un Baudet asina ki ku ta bisa, ey nos no tin, segun mi el a bisa si, nos anto no ta promé be tin ku manda segun mi te of tin otro a yegi bisa manda e refugiadonan Kòrsou e islanan etcetera dus gewoon dus e no ta prome segun mi Esei ta un dje kosnan ku el a bisa hopi manda nan Saba. El a yegi segun mi nan a yegi bisa si si te of ta otro a yegi bisa manda Kòrsou etcetera dus dus gewoon no ta prome be Anto esei bo ta mira e rekapitulá, bo ta haña bo esnan ku ta hasié nèchi, anto bo tin ku hasi e bo tin kita e traha e diferensha, hasi e diferensha entre e, e, e ideologia di un polítiko, di un partido, anto over e ideologia di e nashon kompleto. Anto na final. Bo sa ki ta pasa? Ora ku el hasi diferente uitspraak den e último, mi kisa siman pasá den un reunion ei, diferente kos. Anto ora bo tend'é papia ta komo si fuera pasobra e ta karga, pasobra e tin Kòrsou, paisnan na su kurason. Pero e kos ta asina sarkastis, bo ta bisa, ai no, bo kiko kiko ta bezig kuné? Papia over di Ban ban kue e paisnan bek, ban usa nan pa nos por gana sèn. Ani masha hopi kos mes. Lo tin lo tin petroli diranti nan, nos por haña ekonomia, masha hopi kos mes ku tabata zona manera ta bon e ke mene, pero tabata hopi fo'i òrdu. E ta mesun historial atrobe di e arogansha, e wete, ma ku tur respèt mi no ta pone tur bo generalisá, pero E ideologia bo ta mirando e ta lanta kabes, bo ta mira esei Trump, bo ta mira esei diferente otro, pero esnan ku nos a kere ku no ta papia, anto esei ta e diferensha. Trump ta un hende ku ta papia habrí, Thierry Baudet por ta tambe, anto el e ta hañando manera poder awor aki, dor ku e ta mira ku ey, na Merka, anto bo ta mira den Europa tambe mas i mas e links, anto nos ta mara, nan ta mara esei ne rechts, extrem ku ta bin ku e ideologianan di antes, Pero e locual mas cabe scucha e PvdA, e CDA, ta escon, tur y nan ta igual di otro manera. Ta con bo ta logra e meta cu bo ke haci. Anto esnan a bira mas PvdA nan aki a bira mas links, CDA bo ta mira e ta e ta hunga su rol, pero na final di dia kico ta para na cabes? E prosperidad di e pais. Ta p'esei bo nos por mira awor aki bo tin eh, tur ta bringa otro, manera ta bringa otro, pero localmente nada no por tuma lugar of masha poco ta wordo conclui, uh, concretisa pasobra ta Brussel ta regeer. Ta e cosnan interland, ta p'esei bo ta mira cu ah, pa años nan ta tira bala, e gobiernonan ta cambia, pero na final di dia bo tin cu wak kita overzet, kita e temanan cu ta localmente ta un rol, Anto kiko temanan ku ta stikstof, migratie, e tema grandi nei nan no por logra masha ku nan pasobra nan ta mará na Europa, e milieu, etcetera. Anto bo ta haña e partido ku ta bai representá presidente. Ei bo ta haña e diskushon, pero na final di dia ta eskon ku e lokual e ta bisa no ta nada nobo, ku ta hopi arogante, pero ta e ideologia di di e esclavitud of di di e, e no, con, no esclavitud mi ta bisa tin e un otro palabra pe um, nan ta bisa es con lo cual Trump ke es of Trump tin diferente hende ku awor aki ta escon di cierto manera nan ke e e, e oude glorie ta escon nan ke ben ese paso na final di dia ta kiko ta ta, ta sen kapitalismo anto ta anto kapitalismo no ta nada malu pero ta escon ku nan ke ta riba anto esei ta ku nos tin ku wak kon nos ta subi pasobra kos no ta bai kapta di kon bo ta logr'é pasobra si bo si bo haña e e linkse partijnan ku ke parti sèn na final di dia un hende tin ku pag'é tambe ko ku tur e e e e voorjaarsnota ku nan a bin kuné ku nan ke bai duna sèn aki duna sèn aki ken ta pag'é Ta e middenklasse trahadó ta bai pag'é pasobra no ta saka sèn di otro kaminda pa bai yene. Dus na final di dia tur kos ta kosta sèn, anto nan ta bin ku nan manera di antes ku ey si si anto el a yega bisa ku e boreale e tempu di kiam e Michiel de Gruyter ku nan tabata e WOC etcetera. Dus e ideologia ey no a bai for di tin di nan ku tin e ta diep geworteld ta den nan ta antepasado e ta den ainda. Nan tin di nan ta otro kon nan te lo kre, pero na final di dia, kiko nos ta ta lucha p'e? Pa e rijkdom, anto ta eskon ta, anto Trump ta bis'é kon manera ta, Thierry Baudet ta bis'é kon manera ta, ta eskon ku, ey, ta eskon ku nos, e oude glorie, nos mester di, nos rikesa, nos ta kier men, nos tin ku para ariba atrobe, anto e otronan ta bou, oke, manda e hendenan, no, e no ta bisa manda e Ukrainenan bai, Kòrsou, etcetera, no, e ta bisa ta ken e ke referí na dje, Esnan di Afrika i e Arabia of Midden-Oosten. Ja. Paso eseinan ta otro kalidat. Anto, e bo tin komprondé e mentalidat di e hende. Anto bo tin esnan, ta p'esei mi a splika oit, bo tin e parte, e politiek partij, ideologie di e persona, di e partij, anto di e nashon kompleto. Anto e ora bo si bo bai sefta, bo ta mira kon nan ta batra, anto na final di dia ta p'esei bo ta yama ku sierto, riba sierto tema, tur ta igual. Awe mi a skucha un otro, awor aki, segun mi, Ta FAD di Cherry Poder, segun mi ta BBB ku unu mas ta pleita, segun mi ta ja een of ta nan ta pleita pa of nan ta debati pa Bo tin e e e voorkeursbehandeling ku tin awor aki ku ta invertí en sèn den ministerionan pa siña kaha om pa e woke manera nan ta bisa pa aseptashon di hende kon ta bai om ku tur e koe nan ke pa bai schaf af. Tin di e kos mi ta bisa ta bon pasobra bo tin ku pone tur hende igual pero bo tin ku traha na e manera ku esnan ku bo tin den lider bo bo tin ku pone ku nan ta diskriminá nan ta saka diskriminatie pero esei ta e otro kos diskriminatie Lo tei, tabata tei, lo tei, ta su ta kon nos ta handle kuné, anto ora e kon ta um, kastigá, kastigá te por uh, reprendé, repremá esnan ku komete algo e aktonan asina. Ok, yes. El problema di, sí, bueno, Baudet, eh, de su viola scrive su promotie onderzoek daar, su proefschrift. Mm -hmm. Mostra ku hende ku e tin un pensamiento over di democratische rechtsstaat ta hopi krom. Hopi krom, hopi krom. Anto e kos ta ku hopi di hende aki ta Baudet, incluso Trump tambe, ta funcionando dentro di un rechtsstaat, pero nan ta hunga ku ku recht. Los que ta pensa, los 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 kiko bo los kiko bo ideologia ta. Dus ta pone kom ideologia ni, pero ta kiko pone bo na e bestuur ei. Un ta dictatura ta e pueblo, ta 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 basado de derecho. Anto lo cual tin un gran parte, tin un parte di Luego sí, también ora ora di NRC, NRC ta papia di e ke e ke proteha e rechtsstaat, el a obliga pa por forma gobierno aki el a obliga Wilders acepta ku e tin e tin ku esta grondwet. Como e wak un parti ku hopi hende no el a pone su mes como ok mi sa ku así gani gani goberná así mi debe goberná pero esaki si mi kier digo. Ja. Pero na final di dia ta pensei nos tin ku bai wak ku tempu eh, om zich a kai afo. Ban bisa tussen haakjes. Mi sa bon kera bai e, e camino ku mi, pero bo tin ku wak henter e totalidad. Ta pensei mi ta bisa nos ta wak awor aki, pero mi ta wak aki 10 aña. Anto bo ta wak kon e trayectoria bai, e mesun malchi ta bai bek. Dus e mesun hendenan di kon el a kai afo paso internamente tin asina tantu konflikto. Mi ta bisa ku pa ami mi ta mira ku Omtzigt un persona di kara afo ya integro te ku mi por mira e ta anto e e sistema den Den Haag kon Den Haag ta bai pero tambe den partido ya kabo tin um, tin di nan ta bisa oh pa bai bek anto mate André a bisa ka ya te skon ku ya por ta ta algo bon pero na final di dia Bontebal ta mustra komo un noblesa awor aki pero ta aki ta par di tempo bo ta mira ku e ta un persona pero bo e totalidat ami ta wak anto te skon ora bo tin un ideologia E ideologia no ta cambia lié. Bo bo tin un forerunner. Bo tin un E publisher ta cambia. E líder ta keda. Sí, e líder ta cambia pa wak kon ta trece dilanti, carismático pa trece hende bek, pero na final di dia ta p'esei VVD tur i nan si bo bai wak tur e partidonan, anto pa mi termina e punto aki ta eskon si bo bai wak, nos ta wak e lidernan. Pero ta eskon tras di e lider nei, Mane bo a bisa, ey, un hende a vota pa nan e stoel. Dus tin mas hende ku e ideologia ku nan ta representá. Tantu pafó ku a vota pa nan, pero tambe ku ta alrededor di nan. Santi, bo kere bisa algu riba esaki? No, ami no a sigui, mi no a tende precies ke Baudet a bisa, pero E persona Baudet si mi tin tiki tino di dje si anto mi ta kere Andrea a vocifer'é hopi bon ora ati nan ta papia di un estado di derecho pero den nan kurason eigenlijk nan no ta di akuerdo ku e e e forma di estado di derecho anto el a pone e link na Trump ya mi ta kere ta bon mira asina aki tambe dus ku eigenlijk no ta hendenan ku bo por bisa ku si nan ta na poder bo por verwachta ku lo tin un forma di di goberná ku ta korekto, ku ta hustu, ku ta kuadra ku derechonan humano, ta kuadra ku derechonan di di demokratiko di un pueblo, ya bo ta mira mesora ku si hende tipo hende ta na poder nan lo trapia ku e mesora. Esei mi por bisa di dje. Ya, ya. Ok, ya ku bo sta menshoná derechi humano, Mi a skucha, mi a skucha un entrevista ku Bukele, kaminda nan a bis'el ku nan a komprondé ku e ta trapando e derechi humano e manera ku el a pone hendenan den prizòn, e forma ku e ta atendé ku nan eso. Anto su su kontesta ta ta, what about ainda den e lugá e tin un par di miles di hende será, what about di e miyonesnan ku tin pafó, nan no tin derechi humano? Entonces, e ta kala riba un liña masha fini, anto kon nos ta interpretá e derecho humano i ki ora si nos ta implementá, ki ora no. Anto tur hende por implementá di nan manera, anto e ta reflehá, anto bo a mira ku 98% di poblashon tabata di akuerdo kuné den e área aki a vota p'e. Pa mi e mas e mas klave ta ora la mustra un muhé sin man ku tabata ku tabata traha un pastechi pa paña su entrada, pero ku e di e gang a kap su man afó. Paso si bo no paga, bo ta tin mane e mafia style. Tes kon nan ta pasa, kolekta, si bo no por paga, bo ta bo ta sa kiko ta bai pasa. Dus tes kon tin e dos kuanto bo ta yaba ku no ta awor, pero ta basta tempu kaba nan ta akus'é dje dikta diktador etcetera. Tin kosnan ku a pa ami òf kon mi interpretashon di sierto kos mi ta bisa, ey, por bai otro, mekor ku Trump, por hasi otro. Pero si bo bai wak riba liña tranquilamente, es con riba e, e totalidad di cos, ta con nan ta interpreté, pero tambe kiko ta trece, wòrdu trece dilanti tambe di un banda, pasobra si bo bai wak, nos por bisa ku, ey, es con lokual ta pasando, kon e ta saka e hendenan manda ayanan, por ta mi ta bisa esun hòmber, e, e Garcia ku nan ta pleita over di dje, tabata, ya, un hues a bisa ku no tabata, e, e tabata, su kaso ta apart, etcetera. Pero bo ta skucha, si ora mi skucha asta CNN, anto demokratnan, nan ta bisa ta eskon ku e lokual tin sierto demokratnan ta hasiendo awor, nan ta perdiendo nan tempu, nan ta pone mas tantu hende bai aya banda mes ku nan ta wak pa nan mesun hendenan. Dus mi ta bini riba bo punto, Mariana, lokual ka bo a kabi splika di lokual Bukele a bisa, ku bo nos ta mira e derecho humano inderdat pasobra, ey, si bo si un hende ta será bo tin ku trata nan etc. Pero kiko Bukele a bisa? E ta duna nan pan, e ta duna nan awa, segun nan tin pan riba nan kurpo, dus nan tin un fasilidat. Verder, no, tin e gruponan sí, eseinan ta e ekstremo, pero tin e gruponan sí ku bo ta mira ku den otro prizònnan, otro prizòn normal, ku nan ta kontribuí, nan ta traha mesa, nan ta traha, dus el a, nos ta, bo ta mira e derecho, esnan e akshon, e akshonistanan di derecho humano ta mustra bo un banda so. Pero nan no ta mustra bo e totalidat, anto ora bo mira e totalidat, e kada banda di e moneda, e ora ei bo por bai husga di un manera. Ta meskos ku nos ta papia di Trump, pero ta eskon ku Obama a saka mas tantu hende te ainda ku Trump. E dos otronan tambe, Clinton a saka mas tantu hende ku Trump, Bush a saka mas tantu hende ku Trump, pero bo no ta mira eseinan a tuma lugá. Bo no ta mira niun kaso a lanta kontra nan tampoko. Tambe Clinton den añanan nobenta mas ku 300,000 hende el a baha for di trabou pasobra e aparato gubernamental tabata muchu grandi. Pero bo no ta tende nada di e tipo di kosnan aki. Dus bo ta mira e diferensha entre e persona, e tipo ke nos gusta si òf no. Si ku Trump tin sierto aura òf handeling ku kosnan mi ta bisa ku mi ta mi ta aseptá. Tin sierto cosa ku ami no ta di akuerdo kuné, pero nos tin ku pone kosnan den perspektiva i wak e totalidat di kosnan. E ora bo pone kosnan ban di otro i husga nan, e ora bo por bin ku un konklushon ku ta mas etikamente òf in ieder geval transparente. Santi Roma, mi sa ku bo ke reakshoná riba esaki. Bo tende Trump su nòmber wòrdu menshoná. Bo ta paga, ta paga, si. Sí, wak, na promé lugá, mi ta kòrda, mi a kuri buska e lier pa mi ta kòrda ta ken a bisa ku en e bisa no tin nada, mi ta bisa na hulandes manera el a bisa tambe, er is niet zo ongelijk als gelijke behandeling van ongelijken. Ja? Ja. Anto mi ta ku e ta e ta e ta klòp den hopi konteksto bo apliká e kos i bo ta bisa wak. Ai ponele den kaso di Bukele por ehèmpel ku ku Salvador. E pais tabata ta wòrdu terorisá kompletamente, kon tabata kompletamente den man di teror. No ta tin niun sorto di òrdu, regla, nada mas, no tin niun poder hudisial, nada, nada mas. Un hende pa bo atendé ku e kos ei, bo no por atendé ku man fini. Bo tin ku kue hopi duru, ya, anto den e asekuamentu di duru ei, bo ta trapa riba derecho di hopi hende, ya, e forma ku bo ta hasiel pa bo por pone un sistema di òrdu bèk. Nos ta yama nan casualties of war, mi ta kòrda e otro palabra awor aki dia dia, pero ora bo ta riba guera semper tin collateral damage ta e palabra. Ya, bo ta haña ku tin, bo ta kousa daño na sierto personanan ku tin nada di ber kuné. Pero no tin duna bo otro oportunidat pa bo por pone òrdu, bo tin un kane kaminda ei. Anto mi kue Bukele su kaso ku su pais, e ta ta e ta ten no tin otro forma pa e deal kuné. Mi ta bai na Trump ora i mi wak na moda Trump ta sele i si Trump si ta hasi no pa salba pais fe nada. Trump úniko kos ku Trump ta hasi ta su propio vishon, su propio direkshon, su ego, ta e úniko kos ku e ta komplasé. For de rèst no ta interesá Trump niun niun ègt ni niun hende ni derecho humano nada nada. Mas pió ainda Trump ta riska, mi ta duna bo ehèmpel, universidatnan ta protestá, ok, nos ta pone nos ta bastante stòp awe di protestá, pasobra mi ta gusta e kos ei, pasobra ta hendenan iskierdista bastante ta ta kiko kiko, ta sera skol, mi ta kuminsá sera skol. Bo no ta tende? Ok, mi ta stòp bo supsidio ku bo traha tur aña. I sorto di kosnan ei. Anto ora nos ta bira, nos ta den un pais ku no ta sirbi mas e e e prinsipionan pa bo pa e e interes general, pero ta sirbi solamente e persona ku yama meneer Trump. Úniko kos ku ta sirbi ta su persona so so so. Donde i bo ta mira ku ta trata hopi pa loko tambe, bin ku medidanan, wak henter asuntu ku manera ta bai ku China ku tur e kosnan ei. Ya, sea ku bo tin rason òf no, bo proseso ta mustra ègt un muchachada inkreibel. Keda subi kos, no, bo ta stòp, mi ta sigui, no, e koi no por, ta ta presidente di un pais demokrátiko bo ta. Anto e no ta konta pa bo derechonan personal. Pa bai bèk por último riba henter asuntu di e presonan polítiko na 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 Salvador. Anto nos ta mira di unda hende nan ta bini, nan ta bini di Merka. Anto Merka traha un deal ku Salvador ora pa pone nan den e prizòn. Anto e prizònnan, si mi wak e prizònnan ku Bukele laga traha, ta prizònnan di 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 teknológikamente riba un nivel hopi altu, pero tambe siguridat altu. Di otro banda tambe trato djendenan hopi na drechi. Ke men di ta kue shen hende mende den Latinoamerika nan acostumbra hinka shen hende den un cel kaminda kuater por bai. Sorti kos ne dus bo ta mira tene bon kuenta ke eseinan. Pero, pero, tin un pero si, hendenan ku ta bini fe Merka ei, mi no sa ku tur ku a bini for di Merka hinka den e prison serka Bukele a wòrdu saká di un manera hustu i korekto for di Merka. M'a komprondé, mi tene e pruebanan, pero mi ta, m'a komprondé di lesa aki lesa ayá, Tende ki tende ya, tin hende por ehempel pasobra nan tin tatu riba nan kurpa, ya, a saka nan fei a kue nan, si awor kriminal bo ta, anto pió ainda si bo tin un tatu ku ta mustra un tiki simpatia pa hendenan ku Trump no ta gusta, ya, bo a kue awa. Anto esei si mi ta haña ta bayendo den un direkshon hopi, pero hopi, hopi robes mes loke ta sosodiendo ora ei. Anto ata atrobe ora mi por wak Bukele, mi ta bisa Bukele, ui, anto esei ta e loke ta pasando den mundo awor aki. Trump ta hasiendo asina mal uso di su poder ku mi ta magina bo, por ehempel, si Bukele bis'é no, mi ta disi un ehempel, Bukele ta den problema hopi serio. Hopi, hopi serio. Anto, e, e forsa, e poder que por ejercer riba paisnan, ta nunca e tiene, anto e ta malus'é de tur manera basta pa su cos logra. Anto el a busca otro lo, otro hende loco hunto cune, ya, cu ta un drogadicto tambe, no ta para keto esei, no ta papia di esei, ya, no ta cos conoci awor aki di tempo caba cu, uh, Kame? Elon Musk ta adikto na droga, e ta usa sierto tipo di droga, loke nan ta yama nan ta ketamina, ta un di su droganan favorito, pero e ta adikto na na kokaina tambe, tur kos djawe. No kos ku awor ku el a bini den picture ta bisa, pero hopi mas prome ku esei, mi a yega e lesa, a tende ku e ta un adikto na kokaina, e ta konosí pa esei. Pero niun ta papia di esei, anto te hende tampoco na e banda di dje parti deb, so e ta hende a sirbi su su proposito bon te ainda. Pasobra, pasobra, mind you, un ta si nan lo separa fe otro, guera cu otro, ta e dia so bo tin wak ta ki dia nan ta bay haci'e. Pa dar. Ok, tin e reaccion riba e parti aki? Bisa, algo si, China kita hopi relax, un chines a bisa China ta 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 existi mucho mas tanto aña, ta existi 5000 aña, anto Merca ta existi 250 aña. Ke men nos tin hopi bòg ta bai bo dilanti. China tin e tipo di actitud den nan den cultura di di soporta lo insoportabel hopi largo. Pero esei ta bira e problema pa pa hopi den nan Trump ku Bo, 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 bo doel por ta duidelijk, pero Bo desishonnan ta bai fire bèk kontra bo, pasobra bo no por tene kuenta ku tantu faktor pareu. Ja. China no ta e kleine jongen mas, mane hopi otro, Europa te ainda, Europa ta existi ma tanto tempo ku Merka, segun mi, den e konstelashon ku Merka ta awor aki, pero te ainda nan ta mane mucha chikitu, Bo tin hopi paisnan afrikano tambe ku ta mesun kos. Dus nan a biba, ta p'esei nan tin asina tantu, nan a desapunto den Trump òf Merka, pasobra nan a kustumá pa despues di Segunda Guera Mundial di biba riba Merka. Di nan a traha akuerdonan ku ey, tes kon Merka ta zòrg pa nan protekshon etsetera etsetera. Pero si nos bai realístiko, anto manera bo ta manera bo a bisa Andre, tes kon mi ta bai 100% mee eens, tes kon e manera kon e ta aktua ta crea algo, un situacion cu lo por bay backfire, cu lo den cierto den cierto areanan lo bay backfire riba dje. Di otro banda ta escoge cu bo ta mira cu, ey, si bo tin un deficit nan di 36 bil, billion, trillion den debe. Nan um, presupuesto anual di, di defensa, um, segun mi, um, mi a yega mira 500 pico, pero mi ta escuchando awor aki E ta riba nuebe shen piku mi biyon Trump a bisa de laatste, pero tin informashonnan ku ta mustra ku e ta riba 1000 biyon pa aña. Dus e ora ei ta eskon, anto kon bo ta paga esei? Ta eskon ta otro ku, dus bo ta bezig, pasobra nan ta bisa si, pero Trump ta bisa ku si, nan ta rip nos off, pero ta eskon nos ta hasi hopi negoshi ku nan, pero Trump ta fasilitá dien, òf Merka ta fasilitá diensten, servisio, anto e ta kumpra produktonan di otro. Pero esei ta pone kos ku servisio por kambia tur ora, e ta schommel, pero e produkto ta keda un nesesidat ku semper ta tuma lugá. Anto awor aki bo ta mira China no ta tuma, el a kere ku e ta bai subié subié, China ta mustra ku manera Bakay bisa e ta mas ku kuater bi kuater miyon aña China ta eksistí kaba. Dus e ora ei ta eskon e e mentalidad resiliente, e kon nan ta actua, nan ta stapgewijs, nan no ta, anto bo ta mira e otro kos ku ora bo tin un nashon ku ta bezig of lidernan, paisnan ku ta riba sèn su kapital so i nan no ta mira e otro banda, pasobra China ta kapital pero nan ta mira e kultura, nan ta mira yen otro kos ku bo ta mira e e e e oksidente ku ta riba kapital so, na final di dia esei ta bira nan mesun kaida pasobra nan no ta tene kuenta ku otro kos. Sí, anto di ta bin bek riba e parti di Bukele tambe. Un kaminda, bai ser un um, dat die momento je moet de, de, de knuppel in de hoenderhok gooien. Hè? Entonces, Bukele así. Entonces, ja. Un kaminda Trump tambe así. Ik had wel veel Trump, pero Wat mi sigur nego tariffs? I mi amo Bill Clinton tambe bin ku protekshionismo, protekshionismo, tariffs. Bill Clinton, e tempu di Bill Clinton lema e su bida personal ku kosnan ei. Ekonomia di di Merka tabata booming. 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 E tambe introdusi diferente tariffs tambe, diferente tariffs. Entonces, el ora acepta, Bill Clinton tabata moviendo su papia, e tabata pidi, papia decente, nechi, pero el a logra gana hopi kos e tempu. Anto mesmo tipo di política, pero ku un hombre ku ta papia mas mas bruto, hopi bruto. E pregunta si, nos nos mester zeg balotá si e forsa di palabra, no? En si bo keda usa palabra fuisla por ahí, loke bo sembra bo ta kosechá, nos kosechá esei kaba, bo tambe ta baña palabra fuisla di un otro forma. Bo tin bañ'é, ta un lei, un prinsipio Grandi dan, tur kultura, tur religion, tur ta usa e kos ei ku loke bo sembra bo ta kosechá. Bo ta kosechá, korekto. Bo kosechá, e por yuda, mi por yama André, mi yama, ken mi yama, loke mi sembra mi ta kosechá. Mi sembra kos tremendo, lo mi kosechá kos tremendo, mi sembra palabra fei òrdu, lo mi haña palabra fei òrdu den mi kara den aki. Por ta momento ke ta sper'é, i di hende ke no ta sper'é. Un bully semper ta kere un bully tanten e no a meet su pareu. Anto na momento ku e topa ku su pareu, e ora bo ta mira e ta bai bo ta nan ta bai tas otro af. Ta skon pero anto te ora e ta wak ken ta gana of e ta bek bek patras. Ta p'esei un bully mester semper un hende ku ta menos kunti of ku no por defende su mes, sea físikamente, emoshonalmente, etcetera. Ta skon anto e ora bo ta haña bo den e área di bodet, di sierto gruponan ku Riba sierto área mi ta kontra nan, si riba òf kontra kon nan ta hasi papia, riba sierto área mi ta mi por bai mei den nan. Entonces kon ku bo ta mira ku semper nan tin mester di un hende, nan tin un otro pensamentu di nan mes ku ta un superioridat ku nan ta mihó. Un parti positivo, interrumpí un rato, di Trump, ta e hecho ku el a pone. Europa, el a pone un spiel dilanti Europa. Europa hopi aña a depende di Amerika. Ciega, ciegamente. Sigur pa nan defensa, Amerika ta nan big, big brother. Si, si, si Amerika ta wòrdu goberná pa links o pa rechts, whatever, Amerika ta esun ta defendé nan. E ku, ku e bully mi ke man. Si nan konvive semper, anto awor ki nan trae sa ku eigenlijk esei no tabata klòp. Despues Guera Mundial nos tur comprende despues dos Guera Mundial pais destrui Merca bin cu Marshall Plan e Marshall Plan pa yuda Europa tabata pa yuda Merca mes tambe so Merca a reza mi mester mi un afzetgebied si. Nan ta tin problema financiero ta of economia dje tempo tabata malo. Claro. Sí, como ta como ta exportar si no tin si e pais como tin exportar dje ta tur kibra. Pa banda chica e pais pa asina mi tambe por Bo cree? E tabata un zelfbelang tambe di Merca pa bin cu e Marshall Plan di. Cu e bully mi no ke man cu e e ta e ta tu cos ta malo pero es con e manera paso mane ba bisa e diferencia entre con paso nada di locual Trump ta bisando awor of ta si tin gran parti no ta nada nobo um, Clinton a hasi tur y nan a hasi pero e manera con e ta expresa E manera mi esta un cos cu e lo bay cu e manera tambe. Ja. Mas que mas que mas que bo tin e contenido, bo forma di deci por daña e contenido, por pone e contenido den un luz cu no ta worde acepta toch. Ja. Paso mayoria de democratonan tabata tabata ora bo tende kosan di um, Pelosi, tur y nan nan tabata pro den 10, 20 aña pasá nan tur tabata e kosan ku tur lokual Trump ta a hasi a ta hasiendo awor aki nan a papia di lo bai hasi of ke hasi. No, no, no. Ese e diferencia. Sí, sí, mi por ta de acuerdo cu atrobe ta bai cu por ta Obama saca mas tanto hende cu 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 Trump, por ta, mi sa, mi no a mira cifra dje pero mi ta kere bo lié. Bush por, no Bush kama, Biden tambe por ta saca mas cu tur tambe, mi no ta bai contra bo por ta masha bon, pero derecho humano tin cu conta si, anto t'esei mi ta bisa. Esnan cu Trump ta saca ta criminal, Pero no tin cual bon mi no por saca hende cuminsa bay den caya cuminsa cu nan cu nan bay cune cu ki ki e cu no e no ta un sistema di un estado di derecho y bo ta haci bo ta caba cu hende cu no mi ta bisa bo un gran parti no tur so hopi di nan lo ta criminal di berdad pero tin hopi hende na drechi na Merca bibando gewoon di repente ta bini cu nan bay plama nan cos bay cune bo ta venezolano criminal lo bo ta. Bon mende, si bo ta haitiano ta kohe kacho hende bo ta kome mata. Dios mester kuri ku nan. Te sorte kos nan e toba pone. Ante ku e no tin nada, nada di ber ku e proposito di libra Merka di kriminalidat. E proposito ta trobe pa meneer Trump profilá su mes, su ego, ya, esei ta profilá. Anto, mi sa bastante kual, mi ke pone esei aserka tambe. Un par di luna pasá mi a papia, mi a manda un stuk den nos grupo di Spectrum esei. M'a pone pa m'a papia dje palabra fasista. Mi sa ku boso a nota si kuantu hende a bai kaya na Merka kuminsá papia di fascist, nan a kuminsá yam'é fasista. Pasobra tur loke Trump ta hasiendo ta señalnan duidelijk di fasismo. Mi ke menshoná un par di nan. Ya, unu, ya, nos mester mas spasio. Hitler ta yam'é Lebensraum, espasio pa nos biba. Ya, kiko Trump a sali kuné? Canada, mi ke gana aña Canada, mi ke Groenland, Greenland, mi ke Greenland pa mes espacio, ampliamento di espacio. Um, um, bai back na un gloria bieu, make America great again. Mesun kos Hitler a bai pa bai na, na Rijk di, di Wilhelm, ku de reinado imperio aleman. Mussolini a bai na imperio romano. Tur ta fascista, nan, entonces mi sigui menciona bo. Ah, anto esun importante tambe, Buska un kulpabel. Haña un kulpabel pa e situashon ku bo ta den dje. Hitler a sesi ta pone ku te hudiunan ta kulpabel. Donde na Italia nan a kue hendenan manera gypsiesnan ku sort hende pone nan ku nan ta hende inferior. Hendenan di Eritrea, hendenan di Afrika, Libia, tur ta hendenan inferior. Esei a sosode bou di dje. Trump, ken ta inferior? Haitiano, latino. Migrante, migrante, migrantenan, migrantenan. Migrantenan, en gran parti tur ta, nan ta rapists, nan ta cos. Anyway, duna otro hende falta, ta p'esei Europa su falta, Europa ta rip us off. Ja, anto tur ta señalnan duidelijk di fasismo. Anto tur fasista tambe ta kere masha ku nan, nan, nan ego, nan personalidat, esei ta manda un lider ku ta no tin respet at all at all pa ley. Trump a bisa poko tempu ei, ku su mes palabra e di asina aki, Ami ta mi ta president, ta ami tin e ultimate power aki den e pais aki. Ya? Anto niun wes, tende bon, niun wes no por stop mi, so ta ami ta cosa. Dus pa bo sa na unda nos a yega. Awor aki Supreme Court ta kue basta di su di su desishonnan, ta break nan p'e, anto kòrda bon Supreme Court ta su bròdernan e mes tin ke den nan. Den último e den hende ku ta den e direkshon di dje. Pero hasta ku dje èr ku ni Supreme Court no por soportá e koki mas. Bo bo E no sin guarda tambe, no sin miedo di e persona, pero bo tin e vangnet, bo tin e e e e tur e institutonan ku na Merka no tin vangnet, sorry mi ta Merka no tin, wa ku Trump manera ke ta bai e ke elimina e vangnet. Na Hulanda bo bisa mi si Wilders pusha pa hasi sierto medidanan, e vangnet ta di tur banda e tin asina tantu sistema. Wak e señora kon molèster e tin ku un proseso ku somewhere e tin rason di dje pa para e asuntu di migrantenan aki, ya. Pero wak kuantu traba e tin ku pasa pasobra nos tin un sistema akinan ku bo por trapa riba hende su derecho, anke kon rason bo tin bo por trapa riba dje. Na enan si Trump no tin kunes mas ke eseinan. Kita desnos Supreme Court hala un banda. Des awor e Supreme Court ta pone medida si, pero no ta ke mi ta bisa bo, ke ta bay tende na nan, e no ta bay tende na niun di nan. Wak bo ta mira. Na final di dia bo Da is het eindzoek, kòrda bon ke mi ta bisa. Na final di dia bo tin e e esnan e e podernan ku lo por kai aden. Dus esei mi no mi no ta kere e ta bai ta buiten proportie. Semper kos por tuma lugar, pero mi no ta kere e e scenario skur ei, mi no ta bai ah mi no ta mi no ta kere den dje. Mi por laga semper un margen ku semper kosnan por bai, pero e rason bo ta mira ku ta sko mundialmente tin kosnan, anto asta den Merka bo tin gruponan ku ta kontra, dus la no lo no la no lo no paga laga e kos di pasa nunka nan bida. Dus des kon pasobra na final di dia tur lokual nan ta permití pasa awor aki dor di beugel ta pasobra ta kosnan ku por, pero tin un kieme ku nan ta bisa the presidency is bigger than the president. Esei ta nifiká ku na momento ku anto bo tin e tur e diferente instanshanan ei ta eskon e por tin su hòmbernan, su hendenan selektá, pero bo ta bai haña bo ku den tur e frakshonnan diferente, e e army, tur e kosnan ei ta eskon ku bo tin hende ku ta kontra dje tambe, bo tin e e deep state tambe ku ta kontra dje, dus ta eskon si tin ku tuma akshon kontra dje, nan lo tuma akshon kontra dje tambe. Dus ta eskon esei Ami no tin, eh, ta p'esei mi no ta, mi no ta spanta ku, ya, e kosnan ke ta hasi awor aki, tur i nan tin, nan ta denter di lei, anto bo por bai bringa nan den hues, anto hues lo tuma desishon si òf no, anto si e, si e yega ni un, ni un nivel ku e ta buiten proporshoneel, bo ta bai mira ku otro instanshanan ta bai tuma akshon kontra dje, anto mi ta kere Trump tambe sa esei. Dus e no ta buiten proporshoneel loke ta sosodiendo awor aki anto. Te ku awor aki e manera ku e ta e ta hustifiká el a kue un lei di 1748, el a pone ku esei tin kosnan ku Supreme Court a laga pasa, tin kosnan ku nan ta bisa ku no, nan no ta nan ta kontra dje, pasobra e due process ta nifiká ku kada un dje hendenan ei ku bai anto ta p'esei nos tin ku tuma hasi un verschil ku tin hendenan ku ta 20 aña kaba ilegal ku ta trahando etcetera ku den un reportahe de las e me di no un hende asina ei min tin problema e lo tin ku bai kasa nos ta bezig ku e lei trahando kosnan ku e lo tin ku bai pasa su e e e e e e kaminda pa pa e yega pero un hende asina ei si nos por prueba ku e persona traha e no tin nada Desco no ta kin, pero e no ta papiando di e grupo ei, e ta papiando dje grupo cual drenta e ultimo cuater añanan aki cu ta casi dje sinku pa binti miyon, bo tin hendenan criminalnan, anto e otro cos su doel ta pa cu esaki ta pa saca hende, anto e ora e dor di e negoshonan cu ta bin bek, e industria cu lo bin bek of e parti cu lo bin bek, e ta crea cuponan di trabou cu esey. Dus e hendenan cu lo a bay ku ta um, ku ta emigrante, ku tur hende ku ta hañando, ku ta tra e tipo trabou nan aki, e ta saka nan i ta krea kupo di trabou asina ei pa migra pa pa e lokalnan. Dus ta un strategia antes ku mi ta di akuerdo e manera kon ta hasié, mi ta bisa bo ku no, pero tin kosnan ku mi no ke usa Bijbel, pero si bo ke limpia, si bo ke kambia kos tin ora bo tin ku bin ku medidanan drástiko ku ta mustra ku ta kontra di tur tipo di kosnan aki, pero bíblikamente bo ta mira ku tin kaminda Dios e ta vaag tur kos wèg. Anto bo por bisa, ta p'esei hende bisa kon si Dios ta eksistí kon ku ta mal hende e mester ta. Dus e ora ei tin nos tin ku bai check tur, anto ta p'esei mi ta bisa nos tin ku wak e totalidat di henter e kos i no solamente e parti i no laga nos emoshon òf nos nos e e e e lokual ku nos ta tegen di dje stroba nos di wak e e e picture kompleto. Sí, mi ta kere buiten proportie, sí, mi ta bisa e ta e ta buiten proportie, pero ta tin un kos tambe ku ta buiten proportie hopi aña, e forma ku hopi ya no na Amerika so, ambtenarij ta ta e ambtenar ku ta ku a ku a hasi su eed no ta fiel na e gobierno nan ta usa nan ta ambtenar pero nan ta nan ta usa politiek den nan den nan uitvoering di decisionnan. Ku ya tuma lugar hopi ken un minister bisa tal kos pero tòg den e partij e ambtenarnan ta hasi otro kos. Tin hopi hopi cosa ku ku a tuma lugar na Merka ku a kambia e e pais ku a bira Merka. Entonces esei tambe ta un kos ku a tuma lugar buiten proporsioneel. Ehèmpel, bamos a Bijbel hoy, a saka Bijbel for skol. Ta ke a saka Bijbel for skol? Kiminda enter Merka ta basá riba in God we trust. In God we trust. Kiminda tin un grupo di hende, mi yama liberal of ku nan por usa nomber mi sa, kinan ta pa hopi aña a bringa bringa den sekreto pa logra sierto agenda ku na un forma hopi buiten proporshonel. Nan a logra pone hopi kos un banda di e pais, make America great again, pero Merka ta tin un un tipo di the American dream, ta tin varios kos, nos por wak parti negativo so, Merka ta un pais kaminda un hende ku ta ku ta bati kaya por bira presidente, tipo kosnan ei ta tipis merikano, no solamente parti di di abuso, ma tambe partinan positivo. Esei tambe tabata buiten proporsioneel hopi kos a wòrdu kambia. Pero mi ta kere un kos, pa mi bin bèk si mi punto aki, ami ta pro, mi ta pro migrante, pero mi ta misa asina aki. Wanneer e e papa fayesé aki a bisa a bisa Trump un bia, no komo ku Merka ta ta eksistí dor di migrante. No tin niun merikano ku no tin un antepasado ku ta migrante. Ni ni Trump tampoko. Déjame te bisa, inclusief Trump. Trump, Hasta indianan, hasta indianan a bini afó. So, tin tin bisa ku indianan blijkbaar ta ta hendenan ku ta viking, nan ta viking ku bini fo'i Noorwegen, ta den boto nan bai ba e ba nan nan kere bibi nan. Bisa si otro Indianan ku ta e promé? Sí, blijkbaar tin tin señalnan ku nan tin DNA mesun ku viking. Osea, interesante pa. Oké. Pero Otro mira, você mira. Pero eh, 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 un cosa cardial, pero Trump a bisa tambe den su entrevista, nos mester di a migrantenan. Den su, su hotelnan e ta traha ku mexicano, dus e ta bisa, pero e lo cual e ta bisa, drenta di porta manera legal. Kiko Bijbel ta bisa, tur ku drenta bula kurá ta ilegal. Dus dus kon ku kiko ta bisa, nos Sí, mester di sí. migrante. Ok, Nos ok. mester Então, pero un momento, un momento, vai, foi otro ángulo, tipo, Hasta Bijbel, no? Ta, ta un, un buki di migrantenan. Pero einan, den Bijbel, ora ku Jozef ku Maria a hui, no? Nan nan tabata docu, nan tabata documentá of ke of nan nan a hui pa pa salba nan kulpa. Sí. Nan Pero tin ese, nan tin papel na ordu, mi sa nan tin papel na ordu. Pero esa e diskushon ku nos tin aki na Hulanda tambe i den henter Europa. Bo tin e, e migrantenan ku ta migrante, nan ta hui pa algu, pa nan bida, anto bo tin e gelukzoekernan. Anto semper lo bo haña bo ku e kos, pero ora e kos bira buiten proportioneel, manera bo a kaba di bisa es kon ku um, Trump a traha e muraya, kiko Biden a hasi? Nos a kibr'é. Nan a kibra pa nan, nan a habri por, Biden promé riba su promé, promé ku el a huramentá el a bisa, laga nan bini. Dus ba importá un grupo di hende ku e pensamentu e ku e hendenan ei lo bai vota pa mi despues. Dus e tipo ei, e tipo di kosnan ei tambe nos tin ku tene kuenta kuné ku a habri un porta ku ba tre ba yama anto no solamente Trump, pasobra si bo tende e e e e mayordomo òf e e e e esun di New York awor aki gezaghebber di New York tabata uh, demócrata awor aki el a boltu e ta tin problema el a boltu ta parti Trump pero lo cual nan ta bisa hasta e e repo e homo di e e e schoonzoon di Nancy Pelosi ku ta reportero e nan e ta hulandes ke ta bin kiko el a bisa de laatste Ey tin hopi kosnan ku asta pasobra na nobenti na dos kuater aña pasá New York no kier a tende nada di Trump, kore kuné. Awor aki gran parti di New York a vota pa Trump pasobra lokual nan ta mira einan, anto hopi bes CNN no ta mustra nos e kos ei, den LA, downtown LA, dus tur e kos ei a bira manera buitenland, pasobra nos ta kere ku ey te hendenan aki ta eskonta Trump ku e e hendenan aki ta asina, nan ta riku anto nan ke tur hende pafó, pero si nos bai wak e realidat ku ta tuma lugá, meskos na Kòrsou ta tin tempunan, si ba si si Nos laga venezolano of hendenan bai, anto nan bai Caracas, bai Yantil, bai traha tent, bai sinti nan, bo ta mira ki ta pasa. Sí, sí. Ke men esei ta mostra, loke di hopi tambe trobe, ku algun beleid di antes tabata ta buiten proporsioneel. Laga tur migrante drenta sin kanalisá e kos mester ta. E kos a tuma lugar sin sin proporshon. Anto e ta kosta miyones tambe. No se por mira na Hulanda, pero na Merka pió ainda, paso tur kos ta drai sèn, ta toevallig mi a tende awe, pa kada migrante segun mi òf tin tin gruponan ku ta 7000 dòler pa aña na gezondheidszorg. Dus ta un negoshi, e kos ta un negoshi masha grandi, meskos ku nan a bin akinan ku koa awor aki ku henter e spreidingswet ku koa ta eskon si e hendenan òf un gemeente no kier men nan ta bai kobra yen sèn. Dus ta basta e e kos ta drai pa sèn e kos tin un parti pa humano ku ta derechonan etcetera ku ta masha bon mes pero tin un parti ku ta un molentje di sèn. Ok, mi sa ku nos por papia hopi largu over dje parti aki, pero a sobra nos kuater minuut, anto mi no ke bai sin nos menshoná e paisnan na Afrika ku ta desaroyando di un manera tremendo. Ken a kende volg nan? Ok, porque están desaroyando, pero tin algun tambe ku ta hablando di derecho humano. Loke mi a lesi Nigeria, tambe tin par di cosa pasando na Nigeria, hopi foi orde. E gobierno no tin control riba e e gruponan extremista di islam, jihadis, eseinan, nan no tin control riba nan. Pero bo sa kita, bo sa kita tristu, Andre, e mesun pais bo ta menciona aki, Nigeria, ya, ta contra di e desaroyo ku ta tumando lugar na e otronan. Nan ta Kenia, reclama, nan, meskos. Ablief? Kenia tambe, kaminda Willem Alexander ku Maxima a bai de laatste, pasobra nan, dikon nan ta, nan ta, nan ta wòrdu, nan, bo no ta tende mashá di e parti ei, pasobra nan tin um, Western, Oksidente, Merka, Europa tin un pia den. Anto tante nan tin un pia den, nan ta, nan ta kolektá nan sèn, bo no ta tende di e, e derechonan humano ei ku ta wòrdu kanalisá, ku ta wòrdu um, trapá, Pero esnan ku sí ku ta kontra, manera Burkina Faso, Mali, etcetera, ku ta pone nan apafó, Ghana, anto nan ta kiko nan ta hasi? Ta esko nan ta bai, Namibia. nan ta, sí, Namibia, nan ke lanta kontra di e, e lidernan ei pasobra nan a sera porta pa nan. E manera di gana sèn, anto bosan ta gana tur e sèn, anto nos ta chipi chipi nos ta haña. Anto despues bosan ta duna nos un tiki na ayudo soshal òf kon nan ta bisa tur e USAID ku tur e tipo di kosnan ei. Kaminda bosan ta plunder nos ku ayudo di e gobièrnunan, pasobra ora nan tin e lidernan, tipo di lidernan manera tin na Nigeria, nan ta duna nan tur tipo di konseshon, pasobra te ainda Inglatera tin grote zeggenschap na Nigeria, ku tabata antes un kolonia di di Gran Bretania. Bo tin Mali, tur esnan ku ta franses ku ta skòp nan afó awor aki, bo ta mirando um, tro um, di Burkina Faso, segun mi awor aki ta mas di 18 be nan a purba mate homo den dos aña. Pasobra el a stòp tur, anto e ora mi ta bisa, ki, ken ta derecho humano? Te mesun fransesnan, te mesun merikano, e europeanonan ku ta papiando di derecho humano, Dus o ki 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 balor nos ta duna esei? Pasobra nan ora ora ta tacha nan, ta p'esei mi ta bisa no, um, bo tin mane um, Trump, bo tin eh, Baudet ku tur esnan ta papia ku abiertamente, pero bo tin esnan den kòl ku dèshi ku ta papia nèchi ku tur e kosnan ku ta hasié di otro manera. Pero ami ta duna hopi bon positivamente, pero mi ta spera ku mas lidernan ta bai uni, pasobra bo ta mira tin di nan no ta papia tampoko, pasobra nan ta Wòrdu protehá dor di Western, pero mi ta spera ku mas i mas lidernan yòn e mentalidat pero tambe di uni forsa, pasobra bo tin un di nan tambe, Senegal tambe ku ta yòn ku tambe ta beta skòp, ku bo ta mira ku ey ta esku nan ta nan nan ta birando ku ey nos tin ku bai usa nos rekursonan pa desaroyá nos pais i nos hendenan. Korekto. André, bo ker bisa algu? Santi, bo ker bisa algu ainda? Nos tin nèt un minüt pa nos sera. Sí, Santi. No. No, bai, Santi. Ah, bon, si mi papia di Afrika, bèrdat tin desaroyonan hopi positivo. Di otro banda, to foral te paisnan ku nos ta menshoná Burkina Faso, pasobra mi ta buskando nomber di uno, esun último resien ku a bula bai kita fichi fransesnan tambe. Des, net despues Burkina Faso, pero e nomber ta... Bo tin Ma, Burkina Faso, Mali, Senegal, bo tin uh, e tres Burkina, de e Sahel. Uh, Burkina Faso, Mali, uh, anto... Ashanti, yuda nos, Ashanti, ta kwai ta? Mali, ma, um... Net kita bij elkaar, maar zij, su último aki, pero wat mm. mira hopi caminda e liderato a tuma over, anto den nan, bo ta mira un par di hende nan ku ta serio ku nan pais, dus ku ke mira yeah. uh, desaroyo di pais. Bo sa, sin ku mi ke, ma mira un par di hende a pone mi kuadra masha riba Helmin Wiels, kon Helmin Wiels ta para pa sertu manera edukashon di mi pueblo. Dios ka pone edukashon, edukashon yes. mm -hmm. dilanti. Ento mire, solamente hende nan aki nan tin un, un, un pelea hopi fuerte tin ku hiba uno kontra e, e, e kolonisador di antes. Mm. Ja, den caso di mayoria di nan ta Francia, den caso aki nan. Mm. Ja, nan tin ku biba un, un bataya hopi fuerte i e, e si mi wak riba nivel, kome? Niger. Niger, Niger, ja. Niger, Ja. ate palabra, te mi ta buscando. Si, ki bo ta pasa wa? Am, nan tin ku be subi seru, kaminda bo ta bisa mi wak den sentido economicamente ku tur esena, nan tin nan ta kuri den un, un, un atraso asina grandi, ya, ku ta bira dificil pa nan. Anto, mi ta kere, loke mi ta mira esaki lidernan aki ta bisa, ok, asi sea, pero laga asi nos sòru pa nos por drecha di nos tur, nos, nos, nos manera di biba, Pone un biba mas hustu pa nos, aunke nos lo no por bay competi nunca mas, nan no por como brug e e e gap ey pa yega riba nivel, si ta economicamente bo ta wak nan lo no logra nunca mas, mi ta kere. Den e conse manera constelacion manera mundo ta awor nan lo logra. Pero si hendenan cu ta trahando hopi serio pa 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 trece un bida un tiki na drechi pa nan propio hendenan. Anto ta ken ta sostené nan? Si ke ken a bati porta? China. Na Rusia ku China. China, ora, si fala China. Rusia ku China ta tentando lastimamente, ya anke wa, mi ta bisa lastimamente, pero por ta mi tin ku bisa lastimamente tampoko, pasobra tin otro um, Ta loke West ta hasi tur tempu tambe, Francia, Inglaterra, tur hende hasi. Awor si nan ta purba seka Rusia ta un alternativa, no? Nan purba West kaba, nan a deal ku Francia, nan mira kon a para nan. Por ta ku Rusia ku China nan por logra algu mas mihó. Por ta. Esaki ta e, esaki ta e, e challenge pa nan, si. Tin un momento ku tin ku para China tambe. Si, si, so, no, China tampoco no tin derechi di hasi uso di bo mineralnan manera e ke. Ja. Sí. Pero atrobe tin e kos ku nos no sa, no? Of nos no sa, bon ta para ketu na dje. Gran parti dje mineralnan, mane Ukraina, ta kan kan dje tipo mineral, loke nan ta yama rare earth metals. Yen yen. Pero mayoria rare earth metals ku ta bai mundo awor ta China tine. Ja. China tine anto ku nan Trump ta hasiendo guera awor aki. Pero China paga pa nan. Sí. Kiko el a hasi? El a construí po um, haf ku kaya ku tur tipo Sí, kos sí, ei. sí. Dus e no Las- horta eh, den e sentido e ta ku e poder di e manera ei nos a traha un deal, ma Sí. dunabo, ma pagabo, awor aki. Dus e ora Sí. ei ta e lider den manera bo ta bisa tin ku bira konsiente i nan tin ku bira ei kon nos ta bai deal miho te ainda mi no ta tende um, Rusia ke e tipo kosnan, pasobra Rusia ta e pais ku ta 75% di e rare metalsnan na mundu, dus Rusia ta e pais ku tin mas tantu ku tur. Afrika ta sigui, Afrika tambe tin otronan, pero dus kon Rusia den Europa ta esun di mas grandi. P'esei nan ke saka Putin tambe. Dus tin muchu mas kos, un otro oportunidat, pero tin muchu mas kos tras di e kosnan aki. Ta p'esei bo no ta mira Rusia ta bringa p'e kos. Rusia ke base militar Cierto camindanan e ta duna proteccion, anto de laatste segun mi Burkina Faso a pidi cu nan a bisa nan tambe si nan sigui asina e ta pidi Rusia pa bom nuclear pa por staciona einan. Pero sei diz você, mi sa qual di você ta cana, matera ta cana cu cartera di Louis Vuitton? No. No. Ma como esse, o China, China nek la, nek merca, no? Ela com inteira marca, bem riba cai, abre porta, isso tudo ele. Well, medida tem, até Louis Vuitton aqui, até Até Louis Vuitton, sim. Pero Agora, pare nós, luna caba, nós foi para com cérebro do comprar se Louis Vuitton. Foi december a saca esse aí caba com e Louis Vuitton. E Tem Apple carteira na também, toch? O Apple também, assim. Se Apple também, pero 55. Apple, Apple pone Trump break agora aqui, sim, batendo. Sim. Isso você. So den dos dia Apple rebati bankrut. Mhm. Bon, den dos, tres dia. Pero e tabata negoshi la, enter ku Trump tambe si tambe nan ta investigando awor aki, ke te resultado den algo mi no sa, pero nan ta sospecha tambe ku enter e wega di um, di pone um, subi e, e, e impuestonan di tal manera, despues di un par di dia kitele, anto den e par di dia nei, cierto compania a haña sla, pero tin hende nan hasi ganashinan astronómiko di un pa billions and billions den dos tres dia ku hende nan tra so nan ta sa ku Trump ta pone bek ta bai kita e medida bek esei Pero algo el a nan bisa ta tur hende tambe. sospecha. Anto esei sigur mi ta bai kambia e ko, paso si el a keda peso of den su grupo, el a bisa tres ora promé sigur mi ke el a kambia desishon, el a bisa tur hende, ey, kumpra awor aki. Anto esei por hasi un diferensha den ko, pero nan tur hasié den tur tempu nan hasié, no ta hustifiká lokual si ta asina ei, pero ta kosnan ku lo bai bai mira ta bai ku no ta bai sali mashá for dje. Pero mi no komprendé ku tur manda Elon Musk su kompania di Tesla haña pèrdida ku Trump su política. Bo mesa ami di mi banda norma tende Lugar 70%, André. Lugar 5 milyard, e la bana 450 milyard. Pero, pero um, Elon Musk 16% e tin den kieme. Dus uiteindelijk, dus con cultura e koku nan ta si un fracción e tin, anto e ta bezig ku Starlink awor aki ku e típicos na e ku ta bai haña ma tantu sen. Ja, sen, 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 sen. Poder, poder, poder. Ja. Money, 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 money. Money. Yes, echt hè. Bom, nos ta bai Hey, continua. mama, Você no quer- kos pa bos nan. Wak si un rato, bon? Mi ta bai No quiero wak. sin wak. Echt, echt wak. Nos Anto, ta bai lo bo wak. comprende because what's going on. Sta, Sí, bo no, extraño sí. ku Rusia no hay ni un medida di impuesto di Trump. Tur pais na mundo hay menos Rusia. Enta Trump cuando ta, pensa, Rusia ta poi medida kaba, dus si e ke bai Ah, awor aki, ah, wak ku e bon. Wak e bon. Trump no pone un tariff riba Rusia. Nada, No, nada, nada, Rusia nada. ta poi medida, pero e ke trese Rusia, dus e ke separa Rusia for di China. Pero di kon, di kon, wak e kon manda pa bos nai. Wak e. Ok, nos ta wak. Anto otro Bo. semana nos ta comenta riba dje. Bo, Terence, bo. Santi, André, Ashanti, Mamira, um, um, Kalita tambe ora te, Mamira, Lucho, Dios bendiciona bo tur. Danki pe sintonia. Esnan ku ta bai wak den repeticion. Si tin comentario, laga nan libremente pa nos. Nos ta wak nan. Programa Spectrum, varios tópico, bo ta mester repará diferente ángulo. Yes. Bon nochi, tur kos bon. Bon, bon, Yes, bye bye. okay.